Туркойчоьнна тӀелеттачу къилбаседа хьовсийна Шеман эскарш. Пачхьалкхан официалан хьостанаша Туркойчоьнна тӀелатар агресси ю аьлла дӀахьедина. Оццу юкъанна хаамаш баьржира Шеман куьйгаллина а, курдашна а юкъахь Оьрсийчоьно Ӏалашъечу Латакерчу Хмеймим авиабазехь дӀахьош дийцарш ду аьлла. Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн тӀеман министрна Эспер Маркна хетарехь, Туркойчоьно шен тӀелатарш шуьйрачу масштабашкахь дӀадахьа тарло, яздо Би-Би-Си-но. Эспера бахарехь, Шеме Оьрсийчоьне гӀо деха тарло курдаш. Цундела Америка царна тӀехӀуттур яц аьлла билгалдоккху Пентагоно. Нохчийчоьнан урхалхочун Кадыров Рамзанан администрацин куьйгалхо лаьттинчу Кадыров Исламан юьхь дӀахьулйо нохчийн пачхьалкхан Грозный телеканало шен сюжеташкахь аьлла хаам бина нохчийн блогеро Абдурахманов Тумсос шен Telegram-каналехь. Масала, кху беттан 11-чохь Кадыров Рамзан Урдуне вахарх дуьйцучу хенахь пайда оьцу телехьажийло пхи шо хьалха Урдун паччахь Ӏабдалла ШолгӀаниг Нохчийчу веача яьккхинчу видеох. Цу тӀехь Кадыровна тӀехьа лаьтташ Исламан юьхь гойтуш яц. Схьахетарехь, я архиван, я карарчу заманчохь яьккхинчу видео тӀехь иза гайтар дихкинчух тера ду телеканална. Ямадаев Ӏийса Кадыров Рамзанна кӀело кечъеш хилла бохуш дуьйцура цхьана юкъахь. Оцу тобанца Кадыров Ислам шича хилар гучудаьллачул тӀаьхьа даржах ваьккхира Ислам. Цундела цуьнан карьера ерзар сан историца доьзна хилла ца Ӏа, аьлла Абдурахмановс Кавказ.Реалии портална еллачу комментарехь. Нохчийн криминалан авторитет Батукаев Ӏазиз низам дохошна бахтира арахецарна долийначу гӀуллакхан хьокъехь кхелахошна бойкот кхайкхийна экс-президенто Атамбаев Алмазбека. Кхелан бойкот кхайкхийна Атамбаевс, цундела суьдхойн процессе ваха лаам бац цуьнан. Шена тӀаьхье кхел харц ю, кхелан кхеташонашка гӀур вац ша аьлла дӀахьедина цо, аьлла Атамбаевн адвокато. Экс-президент воцуш, цуьнан кхелан процесс дӀаяхьар деха дагахь ду шаьш оршот дийнахь, боху адвокато. 2013-чу шеран бӀаьста воцамгара кхетта ву аьлла йолчу лоьрийн экспертизан тӀе а тевжаш, ГӀиргӀазойн кхело мукъаваьккхира набахтера нохчо Батукаев Ӏазиз. Ша арахоьцушехь кеманца Нохчийчу дӀавахара иза. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.